Mi nome é Vanessa Monteiro Koch e me da quartista de Chicas Caiteiras. Eigenlijk na año 1994, me atoca com Chicas Caiteiras e viaja aqui me tei back. No, eigenlijk die tempo acaba me atoca quarta e aqui quarta trobe e me da acompanha e parte de coro. Maneira vista é toda eigenlijk curta, verdade? Passou desde 94, me agora acercar algum viaja mais para me por ajuda não, pero para diferentes motivos sei não tanto possível, das me daquele é sabe tanto é perfect moment como me por a join a back para a ocasião a que celebração a que é. Well, se me pensa, lo que a mim mesa haya pret, loik da cu dordi depois de 22 anos de topanam back as group. Tauta loik pa wa kung na noa kambia, na ta mea sun kos. Ita kere tempo, ami tata hopi yong, kieto, na ta mani, bo tauta tei? Das na mea tata duda siguro, ki tempo mi tauta tei? Paso ya, ta un aya so, pero ita great di wak nang mea sun kos ba, mea sun aktivo, yen di animo, baila, toka, das, ita nice. Mi kere invita un itur, pa na tei presente dia 17, ita ba ito anoche, hopi bonita, e seguro memorable. Mita quere maneira con nostra desea, obi bendición, obi amor, paz en cada hogar y cu anya cu tabe habita uno bendición.